Querero in Deum, Patrem omnipotentem, Creatorem celi et terre. Et in Iesum Christum, Filium eius unicum, Dominum nostrum. Qui conceptus est Spiritus Sancto, natus ex Maria Virgine, Passus ob Pontio Pilato, crucifixus mortuus et sepultus, descendit ad infero. Tertiarie resurrexit a mortui, ascendit ad celos, sedet ad dexteram Dei Patris omnipotenti. Inde venturus est iuricare vivos et mortuos. Credo in Spiritum Sanctum, Sanctam Ecclesiam Catholicam, Sanctorum Communionem, Remissionem Peccatorum, Resurrexit.